Menggunakan Bapak Ibu Sumatri dan Ibu Ima Martini. Dan kami persilakan untuk memulainya kepada dari pengantin itu untuk bisa memulai dari Ini ada apa lu pagi masuk ke tempat juragan gue? Gak tau saya ada acara. Paham. Ih, paham-paham aja lu. Bang, nih juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman budaya asing sebangga-banggain. Nih, masuk ke tempat juragan gue udah sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf bila kata kedatangan ayah nih Bang Ame Bang Dika, ame orang tua beserta rombongan. Kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Dika bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, lancang lu. Jelas. Bang Dika jauh-jauh kemarin Bang minta maaf. Gampang bener lu. Ya, maksudnya ada season keduanya. Oh, lu mau masuk ke dalam? Iya. Bang, orang kampung sini bilang jauh-jauh ke rawa buaya. Terus? Satu jauh ke rawa kemiri. Nih, orang kampung sini pengen tahu, kau pengen tanya. Maksud Bang Dika datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau nyewa kontrakan? Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Dika udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Dika merombongannya tujuan. Iya. Tujuan apa gue pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari nih kakek bakal nanti Bang Dika berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Ica, kakek bakal nanti Bang Dika datang kemari. Lantaran siapa? Po Ica. Lu Po Ica siapa? Maksudnya? Di sini Po Ica banyak. Lu Po Ica siapa? Bini gue Ica. Hah? Lu Ica siapa tanyain? Nama aslinya? Lah iya. Bang Dika nama aslinya Bang. Oh panjang bener. Bingung ngapalin nih. Tahu lu. Lantaran bapaknya siapa Bang? Bapak Selamat. Selamat dunia akhirat. Lu nama cakep-cakep lu panjang-panjangin lu. Ya, maaf lu. Ya, terus? Oh, lantaran Bapak Selamat. Nih, lu bilangin sama Bang Dika. Kenapa? Kakak salah Bang Dika beli lemari. Jadi? Tapi rusak kuncinya. Terus? Nih, kakak salah Bang Dika jauh-jauh dari lemari. Tapi sayang aja dagang udah punya. Oh, begitu? Oh, jelas. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Po Ica udah ada yang punya. Nih kalau Bang Dika demen siapa mau ngalangin? Wah, ngotot Bang Dika. Kalau nggak ngotot nggak dibayar, tolol. Jujur banget lu. Emang di kampung Bang Dika nggak ada perawan? Ya banyak kalau bicara perawan emang mentoknya di kampung sini. Bang Dika ngotot. Iya. Laki kali gue bilangin sama lu. Kenapa? Lu kalau lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Jadi? Nih, daripada satu rumah kesampean, lu pilih mati apa batalin? Kagak bakal gue batalin. Lu kok ngotot? Kalau gue buat Bang Dika kaki jadi kepala, kepala jadi kaki. Bah. Yang kawin Bang Dika. Iya. Lu ngotot? Kalau nggak ngotot nggak dibayar. Bego. Petan. Bego lu. Petan. Panas nih. Bukan gitu mah belum ngopi digampar tolol. Ini gue baru tahu nih di Palbatu mataharinya ada dua. Mana matahari? Nah. Bukan. Bukan matahari bego. Lato. Petan. Panas nih. Petan. Sebutin. Bego lu. Sebutin panas. Itu cingnya pengantin tolong. Sebutin biar bisa duduk di pelaminan. Bang Dika pengen duduk. Iya. Hai, ujang duduk katanya musiman. Terus. Tentang 2 bulan asure. Jadi nih, kalau Bang Dika pengen duduk pelaminan, lu kebujuran gue bujawara. Hei. Ah. Begitu ditusuk belati, lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kaki mati nih dia jurus pukulan. Nah cukup, banyak dikit bayaran sama. Jujur banget. Emang bener kan? Bahaya. Itu malu-maluin. Gedean juga bayaran lu 2,5. Punya tanaman sawi, badan berasnya abis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bang, kalau mau tahu dalam merawe, lu kudu tahu namanya Kalismanan. Kalau mau tahu namanya Jaware, niku sedikit buka permainan. Cukup, ntar dia nyontek. Lu gua ngajarin. Mana jago-jagoannya? Apa dia maju nih? Siapa lu? Lu belum tahu siapa gue? Siapa lu? Belum kenal siapa gue? Belum kenal. Lu tahu yang di RCTI yang sering makan paku? Tahu gue. Itu bapak gue. Siapa bapak lu? Rimbat. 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 Rimbat Mas Salon. Tujuan lu kemarin mau ngapain? Nganter juga kan duduk bangku pelaminan. Percuma juragan lu ganti tapi duduk di bangku kelainan. Pelaminan. Pelaminan Ragi, bukan kelainan. Kan gue nggak bisa ngomong pelaminan. Itu bisa. Oh, juragan lu pengen duduk bangku pelaminan. Iya. Pelaminan gue tebang. Di hambal. Hambal gue gulung. Di ubin. Ubinnya gue bongkar. Di kamar. Gue ikut. Ikut-ikut aja lu. Mau ngapain lu? Beresin kasur. Kerukut tampuk serunya anak Palmera main di dalam gua. Aturan gue takut jadi berani lantaran sida di mertua gua. Mana mertua lu? Barang lu. Adiknya, goblok, adiknya Bang Dika laki lu kawin. Jangan kirim saja dari pagi sampai malam pengantin nangis aja nggak kayak bintang film. Bintang film apaan lu? Lu nggak tahu nih abang gue. Apaan? Setiap bulan puasa sering masuk iklan. Sering masuk iklan? Iya. Iklan apaan? Iklan sarung. Sarung apaan? Sarung gajah rebahan. Kali rebahan. Balik. Ya, nggak mau balik gue. Kalau lu nggak mau balik, gue 1 sampai 3. Tetap gak bakal balik. Gue tambahin 4 sampai 5. Bekeras nggak mau balik. 1, 2, 3, 4. Ye, belajar ngitung di sini. Lagi lu nggak mau balik. Kalau lu nggak mau balik, biar gue balik aja bang. Kalau kita balik siapa yang mau bayar, Laki? Lu minta aja sana sama pengantin yang segiling-gilingan. Oh, dikasih? Kagak, diinjek-injek. Emang lu mau main panggung itu nggak dibayar? Ya mau, Ji. Serius mau? Mau dibayar pakai beras aja. Serius pakai beras aja? Iya, 100 kilo. Ya, malam beras daripada bayar palang pintu. Ketimbang bayar palang pintu, gocap habis harian. Dan ini hari nggak usah pakai lama-lama lah. Apaan? Kita main tebak-tebakan aja nih hari. Apaan tebakan lu? Sekarang gue tanya sama lu. Apaan? Kebo kalau berantem palanya ada berapa? Ada 2, Ji. Lu nggak sekolah, Ki? Lah, kebo di mana-mana kalau berantem ada 2, Ji. Kanan 1, kiri 1, jadi 2. Kebo kalau berantem palanya ada 3, Raki. Dari mana 3? Kanan 1, kiri 1, dia muncul. Oh, berarti kalau kebo berantem galak dong, Ji? Galak, Laki, kalau kebo berantem mah. Sekarang gue pengen tanya. Iya. Cara jinakin tuh kebo yang lagi galak gimana? Gampang, tinggal kasih makan. Ya, mau diseruduk lu. Gebuk aja kebonya. Ya, makin parah. Terus gimana? Oke, guys, sini Bang Kiki, kita bilangin. Tuh kan nurut. Bego! Terus kagak tutup dah. Gue ntar lu tempelin koyok, berantem yuk. Pelan-pelan dong, Ki. Lu yang lama. Orang ada pala gue gepeng dah. Lu tadi di mana? Sini nih. Kan gini enak. Ayo, tuh. Ya, lanjut dah. Di sini dah, Ji, kayak nempel di toren. Lu jatuh no, jimat lu ambil. Wah, masih ada gua tenang cingnya. Tenang, masih ada aku di sini. Masih ada lu. Mendingan lu balik cari perawan di kampung yang lain gua bilang. Kagak bisul, gua kagak bisa kagak Pesang ya. Gua belum di kopi, belum tidur, udah gampar-gampar aja lu. Sama PA. Ini kagak nanti balik. Lu kagak mau balik. Lu keras. Lu masih nantangin gua kalau begitu. Ini hari berkelahi jadi, pantun jadi. Oh, begitu. Iya. Biduan dong lu. Biduan. Oh, berarti ngajakin pantun. Jadi. Lu belum tahu siapa gua. Siapa? Lu kenalin nama gua Kiran. Iya. Banyak yang bilang ini Kiran manusia kagak punya pikiran. Oh, gila lu berarti. Mau pantun. Terus di depan Kiran kau ngomong jangan sembarangan, jangan susumbara. Kalau Kiran budak ini satu rombongan bisa mambrak mauran. Oh, hebat. Gua nggak tanggung-tanggung dah. Hei, naik kereta jurusan Tangerang, sisik melik berkawan-kawan. Maksudnya? Ini cerita jalannya perang, mati mendelik masih golongan. Ah. Aduh, bentar, Pak. Awas. Pulang. Pulang-pulang aja lu. Gimana? Jadi tes. Aduh, lu pelan-pelan. Buset, ah. Kalau main ukur, Aja. Buset. Oh, lu main handphone gua keren. Handphone lu main apaan? Khusus. Masuk khusus. Orang kayak gua. Apaan? Nokia. Buset, Nokia. Nokia buatan Jepang, Nokia buatan Cianjur. Tak. Nih. Tak, gua tatak itu ada. Tak, tak. Gua tak. Pes. Ayo. Tak, tak. Man. Jagoan bibir asin. Gimana? Tak. Nih. Jet, pes. Sak, sak, tak. Tak, tak, tak. Ayo. Buset. Mari. Nafsu nih hari tas ada tak tas tak tas gua tahan tuh gua tahan tak tas tak Met serius dah. Serius gua marah nih bilang. Waduh. Marah. Mana di SD? Jangan tawa, tadi lu tawa aja. Saya kata Bang Kiki kali. Rio. Oh iya, kalau jampak. Nih. Tak, sak, tak, tak, es, es, salah. Oh. Oh, lu main golok. Pesak, es, sak, eh. Es, sak. Masih Wan. Udah jago-jago lu kalau udah pada kalah kasih masuk Bang Dika buat duduk di pelaminan. Belum masuk-masuk aja. Ya terus maunya bagaimana ini hari? Lu tahu kalau sarung gua udah di pinggang. Wah, sakti lu. Lapar tolol. Gua jadi lapar bego. Terus maunya bagaimana ini hari? Lu main masuk-masuk aja. Ya, Lah gue kalau kata bini gue, "Bang, lu jangan pulang sebelum berantem." wah, warga doyan berkelahi. Belum dibayar, tolol. Pulang lu. Agak pulang begitu aja. Ngotot. Iya, Siapa juragan lu? Bang Dika Bang Dika kemarin mau ngapain? pengen nikah. Lu jangan main asal-asal nikah aja lu. Ya, terus Gua tanya Bang Dika, lu tahu apa artinya nikah? Nikah terdiri dari 5 huruf kata. Anak kecil juga tahu, tolol. NIKH. Nah, betul. Iya. Gua tanya satu-satu. Kenapa? Apaan huruf N? N, nilai-nilai dalam keagamaan Islam. Duh, pinter lu. Iya. I, ikatan suami istri. Kalau udah sah. Iya. Kayaknya. Kita doakan biar menjadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Wah, kita doain Bang Dika jadi keluarga sakinah. Iya. Wah, A. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Wah, kita nangis. Jelas. Nah, terakhir gua tanya nama lu. Ah, nanya mulu. Bego. Lu nanya mulu, gua capek jawabnya. Nampar sebelah sini kan, Din? Kenapa? Ini kan udah 2 kali, tolong. Bang Nangki. Panas tuh. Ya terus pokoknya bagaimana? Bang, lari-lari di siang hari. Tembang hitam belum tentu mati. Jadi gua di pojokan warung, gua jongkok diri. Gua jongkok diri. Cuma berantem yang gua cari. Emang di warung nahan berak. Lu tahu aja. Terus masjid pakai ditutup. Begitu. Iya. Kalau begitu jangan pakai rame-rame, penghulu udah mau datang. Biarin. Eplites sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa Bang Nangis. Plus. Udah musik dulu. Oke. Emang apa? Lu kata gua topeng monyet. Dari tadi nih nyolotin. Lu lapar sih lapar. Tenang aja. Udah nggak usah pakai musik. Erosi gue. Terus gua tanya sama lu. Apa? Lu tetep mau berantem? Jelas. Pasal terakhir buat bini lo apaan? Kalau bini gua mati, malu buat gue. Tolong. Ayo. Hah? Emak gua kencing lu bego. Biarin aja. Jangan begitu tuh. Apa? Biji lu gede. Biasa aja, biasa. Yang di sini. Rai. Ayo. Kamera yang mana nope nih? Ayo bang, cepetan. Udah. Hah? Tuh. Yang mahalan dikit. Blas, hah, blas, buset. Mati-matinya nih. Buset TV-nya gede banget. Buset ya Allah. Licin lah tangan gue sih. Orang bohong. Iya bu, pasan. Ini tajam nih. Tolong, darah lu. Bikin siapa lagi? Bas, hat, ha, bas, bas, bas. Jangan Bang Kiki itu otek ini aja. Ayo. Hebat lu. Hah. Ayo, munduran bu, nggak ada BPJS nih. Walaupun masukin. Kenapa? Ajem tolong. Takut bener. Boga bego. Bayaran 300 bini gue jadi janda. Hah? Bas! Bas! Aduh. Kenapa sih? Jatuh pegangin tolol. Lu maju lagi bego. Nyari jangan pakai lama-lama. Gue minta paling jago jedokin di sini. Masih ada gue. Oh jadi masih ada lu? Ya jelas. Lu bilangin sama Bang Dika lebih baik Bang Dika balik. Pantang balik selam juragan duduk bangku pelaminan. Oh jadi Bang Dika mau berkeras? Berkeras. Oh begini jadi? Bagaimana jadi? Hei kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ini hardo aja gue pengen diadu, kita buktiin siapa yang bakal mati. Aduh. Gimana Bang Kiki? Apaan lu? Lu gimana aja? Terus Bang, lu kenapa tuh dapetin perawan anak juragan gue? Sekiranya tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem serapat sama depan, tapi syarat yang kedua. Begini Bang, syarat keduanya Bang. Bang, kalau kata juragan gue ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, gila gue pengen punya menantu kita jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Syarat kedua syarat akhirat Bang. Tanya mau adain dulu ya. Apa dulu Ustaz? Lagi ayo. Assalamualaikum ya bil kiram jinna jami'a li hurmati hadha fil majlisi hudathun nikah فاقبلوا بترحيم والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Gimana Bang soal silat udah ditunjukin, ngaji sekiranya juga udah Bang dengar, apa sekiranya Bang Dika udah bisa duduk di pelaminan. Udah cukup abang. Soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih, jago cuma pesen, mangga buka sembarang mangga, buah bini dalam alapin, bangga buat terbangga, calon menteri Bang Dika yang juragan gua harap-harapin. Alan wassalam beserta rombongan. Kami persilakan kepada